Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Bage pe man bandu turang senina kami, si sekali enda denga kam bengket ku live ibadah streaming enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda silakoken me kebaktin nutup tahun. Wari si pepudina i bas tahun enda. Sope kita mengketi tahun si mbaru, i bas kebaktian enda ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas. I ja erbage-bage situasi enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas pengujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka, radu ras kita mpenangkih puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujurta arah kebaktinta enda. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 117, ayat 1, 3 ras 4, enggo mentas tahun male e ibabai oleh song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah banta kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda. Malem me ateta erkiteken sialoken me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari, erkiteken iidahna ketutusenta ersembah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata sebagai invokasio ibuat i bas 1 Korinti 13 ayat 13. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me: erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 350, bait si pertama ras si peduaken, Kelengi Kebenaren, ibabai song leaderta. Alu mehamat perpulungen ipindo kundul. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa, si baca secara responsoria. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel kal aku ngaloken ras ngejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah, dem alu erbage sinuan-sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga belinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Dibata mbalmbal si meratah, i je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina. E maka ersuraklah alu meriah, ukur meriah, sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta 262, bait 1 ras 4, doni enda seh ulina. kinata kegeluhen manusia. Nginget simparna kiinilin Tuhan, mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, rusur kal kami lang megiken kataNdu. Ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari. O Tuhanku, alemi min salah dosaku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosaku, alemi min. Alemi kal kami, o Tuhan, sebab mawen surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. Alemi kal kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhNdu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami ras malem ate kami i bas erlebuh man baNdu. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Berita pengalemi dosa. I bas Dibata saja ngenca tendinta teneng, sebab Ia me keselamatenta. Ketenengen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka, mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden 423, bait 1 ras 2, "Kam nebusi aku, Tuhan," ibaba song leaderta. perpulungen ipindo kundul. Ngoge kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 119 ayat 89 seh 96. Masmur 119 ayat 89 seh 96. Bagenda kata Dibata. Tek nandangi undang-undang Tuhan. O Tuhan, kataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap seh rasa lalap i Surga. PetetapNdu nteguh rasa lalap, ipajekkenNdu doni tahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksa-paksa, lit erkiteken perentahNdu, sebab kerina e suruh-suruhenNdu kap. Undang-undangNdu kap ulu kemalemen ateku, adi lang enggo me aku mate perban kiniseranku. Asa ndigan pe la kupersilahang perentahNdu, sebab arah perentahNdu e me aku ipegeluhNdu. SikerajangNdu kap aku, kelini min aku, enggo kuikutken ndalanken perentahNdu. Kalak jahat ngempangi aku, lako munuh aku. Kalak jahat nggempangi aku, lako munuh aku. Tapi kupekusur-kusur ateku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit nge jangkana, tapi perentah-perentahNdu serta kap. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen kekelengen Tuhan, seh paksana kita megiken ras ngaloken Kata Dibata, mari dage ersada kita i bas toto. Ertoto kita. I bas lias ras perkuah ateNdu, Bapa, enggo seh kami ku bas pendungi tahun, tahun si male 2020. Bujur Bapa, bujur Tuhan, i bas kerina penemani ras penampat Tuhan kegeluhen kami. Erkiteken kuasa ras keleng ateNdu me, maka seh kami ku bas wari terakhir enda, kami lit i bas mejuah-juah. Sope kami nadingken tahun si male ras memasuki tahun si mbaru. Ate kami, Bapa, megiken ras ngaloken Kata Tuhan, sora Tuhan, gelah e me jadi gelemen, jadi pedoman i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam man kami, Bapa, petangkas kataNdu man kami, gelah ieteh kami, iangka ras iantusi kami, kai si arus idalanken kami, kami sebagai anak-anakNdu. Kuasa KesahNdu si Badia, si ngajari kami kerina, terkhusus pe kemahenNdu si ipakeNdu. I bas gelar Tuhan Jesus, enggo reh kami ertoto. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, firman Tuhan di dalam ibadah penutup tahun ini diambil dari 1 Petrus 1 ayat 22 sampai 25. 1 Petrus 1 ayat 22 sampai 25, saya membaca di dalam bahasa Indonesia. Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Karena kamu telah dilahirkan kembali, bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana, oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur, tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu. Jemaat yang dikasihi Tuhan, tidak terasa kita sampai penghujung tahun di tahun 2020 ini. Satu kalender ataupun setahun kalender, yaitu 2020, hari ini segera dalam hitungan jam akan berakhir. Akan berlalu, akan kita tinggalkan. 2020 akan menjadi tahun yang lama, tahun yang lalu. Malam ini, inilah hari terakhir di tahun 2020 ini. Seperti buku yang terdiri dari lembaran-lembaran. Ada lembaran pertama, ada lembaran terakhir. Maka hari ini ataupun malam ini menjadi lembaran terakhir, lembaran penutup di tahun ini. Mari kita bersyukur. Mari berterima kasih kepada Tuhan yang menghantar kita sampai kepada hari terakhir, yaitu hari yang ke-365 hari di tahun 2020 ini. Ya, semua karena kasih sayang Tuhan, kasih setia Tuhan, dan kasih karunia Tuhanlah yang menghantar kita sampai kepada penutup tahun 2020 ini. Kita akan segera memasuki tahun yang baru, yaitu 2021. Sebelum kita memasuki tahun yang baru, kita mau merenung sejenak, kita mau berefleksi sejenak dari firman Tuhan pada malam hari ini. Firman Tuhan dari 1 Petrus 1 ayat 22 sampai 25 mengingatkan kita supaya kita tetap hidup di dalam kekudusan dan hidup di dalam kasih persaudaraan. Ini yang mau disampaikan oleh firman Tuhan di dalam ibadah penutup tahun ini. Hendaklah kita, saya, Bapak Ibu, seluruh saudara-saudari sekalian, mari tetap menjaga kekudusan kita di hadapan Tuhan. Selanjutnya, yaitu supaya kasih persaudaraan itu di antara kita sebagai saudara seiman boleh kita jaga, boleh kita pelihara, dan kembali kita lakukan di tahun yang baru nantinya, 2021. Ya, firman Tuhan katakan, "Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran." Ya, kita telah menyucikan diri kita. Caranya yaitu oleh karena ketaatan kita kepada kebenaran. Kebenaran yang dimaksud yaitu Allah di dalam Yesus Kristus, Tuhan kita. Di dalam ketaatan kita kepada-Nya, kita telah menyucikan diri kita. Ya, ketaatan kepada Tuhan, ketaatan kepada firman-Nya, ketaatan kepada Alkitab, itu membuat kita dibersihkan, disucikan, dikuduskan menjadi anak-anak Allah, menjadi milik Allah. Setelah kita dikuduskan, setelah kita disucikan ataupun dimurnikan, dibersihkan, hidup kita menjadi berdampak. Dampaknya yaitu hidup di dalam kasih persaudaraan dan menuntun kita untuk saling mengasihi di dalam kehidupan kita. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita telah mengasihi dan kita telah saling mengasihi di tahun yang lama ini, 2020 ini. Dan kita mau supaya ini juga hal yang baik ini, hal yang benar ini, kebenaran ini kita bawa ke tahun yang baru, 2021. Mari kita tunjukkan ketaatan kita kepada firman Tuhan. Mari kita tunjukkan diri kita, ketaatan kita kepada Tuhan Yesus yang adalah firman hidup. Ini yang diingatkan oleh firman Tuhan. Baik di dalam bacaan yang pertama, Mazmur 119 ayat 89 sampai 96, dan 1 Petrus 1 ayat 22 sampai 25 ini. Dengar-dengaran akan firman-Nya. Dengar-dengaran akan Tuhan Yesus. Ini membuat kita hidup benar di hadapan Tuhan. Jemaat yang dikasihi Tuhan, tema pada malam hari ini, nggeluh dingen tetap rasa lalap. Hidup dan kekal. Ini diambil dari ayat yang ke-23 tadi. Firman Tuhan mengingatkan kita bahwa di dalam hidup ini, di dunia ini, tidak ada yang kekal, tidak ada yang tetap. Sama seperti bunga dikatakan tadi. Semua yang hidup seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering, dan bunga gugur. Ya, hidup seperti rumput, dan kemuliaannya seperti bunga rumput. Artinya apa? Sementara, fana, temporer adanya. Ya, kita sudah menyaksikan dalam kehidupan kita selama 365 hari ini. Ada di antara jemaat kita, saudara seiman kita, yang telah lebih dahulu meninggalkan kita, mengakhiri hidup di dunia ini, dipanggil oleh Tuhan. Ada orang tua kita yang sudah mangkat, yang sudah kembali kepada Tuhan. Ada saudara-saudari kita, atau teman kita, atau rekan kita, sahabat kita yang telah mendahului kita, yang telah kembali kepada Sang Pencipta kita. Ya, itu yang ditunjukkan di dalam kehidupan kita. Ada yang meninggal oleh karena COVID-19. Secara global, kita tahu bersama-sama, sudah lebih setengah juta yang dipanggil Tuhan, yang meninggal, yang kembali kepada Sang Pencipta. Di negara kita sudah lebih 16.000 orang yang dipanggil Tuhan oleh karena COVID-19 ini. Belum lagi oleh karena sakit penyakit yang lain, atau tabrakan, atau mungkin musibah kecelakaan, bencana, dan lain sebagainya. Atau ada yang tanpa bencana, tanpa celaka, atau tanpa penyakit, tapi telah meninggal dunia. Ya, firman Tuhan tidak pernah bohong. Firman Tuhan selalu benar. Firman Tuhan adalah kebenaran. Hidup memang seperti rumput, dan kemuliaannya seperti bunga rumput. Bagaimana supaya kita sampai kepada tema pada malam hari ini, yaitu nggeluh dingen tetap rasa lalap? Tentu inilah yang menjadi perenungan bagi kita. Kalau tadi kita sudah melihat bagaimana perjalanan manusia, khususnya di tahun ini, 2020 ini. Bagaimana supaya kita bisa tetap hidup dan kekal adanya, tetap rasa lalap. Carana tidak lain dan tidak bukan e mekapken. Mari rembakken dirinta man Dibata i bas Tuhan Jesus Kristus. Bersatu dengan Tuhan. Bersekutu dengan Tuhan. Karena hanya Dialah yang hidup selamanya, kekal selama-lamanya. Di ayat yang ke-25 dikatakan, "Tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya." Jadi ketika kita terima firman Tuhan, menghidupi firman Tuhan, melakukan firman Tuhan hari lepas hari, maka hidup dan kekekalan itu menjadi milik kita. Yohanes 1 ayat 14, jelas firman Tuhan katakan, Yohanes 1 ayat 14, "Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaan-Nya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepada-Nya sebagai Anak Tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran." Firman itu telah menjadi manusia. Itulah Yesus Kristus Tuhan kita. Alkitab adalah firman yang tertulis. Tuhan Yesus adalah firman yang telah menjadi manusia, firman hidup. Supaya kita hidup, baik meninggalkan tahun yang lama ini dan menerima tahun yang baru, 2021. Mari cintai firman Tuhan. Cintai Tuhan Yesus, firman yang hidup itu di dalam kehidupan kita. Dan ini yang disaksikan oleh pemazmur. Mazmur 119. Mazmur 119, mulai dari ayat ke-89. Ayat 89. Dan di dalam ayat yang ke-92 dikatakan di sini, "Sekiranya Taurat-Mu tidak menjadi kegemaranku, maka aku telah binasa dalam sengsaraku." Ya, inilah kesaksian pemazmur dan menjadi kesaksian kita, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Jikalau tidak Taurat Tuhan yang adalah Alkitab, maksudnya, firman Tuhan yang telah menjadi manusia, yaitu Tuhan Yesus, kalau Dia tidak menjadi kegemaran kita, maka kita telah menjadi binasa, telah binasa di dalam sengsara kita, di dalam pergumulan kita, di dalam semua persoalan kehidupan kita. Karena itu benar sekali, di dalam ayat 105 dikatakan, "Firman-Mu pelita bagi kakiku dan terang bagi kehidupanku." Firman Tuhan, Tuhan Yesus sendiri, itu kita miliki dalam kehidupan kita. Itu menjadi Tuhan di dalam hidup kita. Maka dengan demikian, kita akan, seperti kata tema ini, hidup dan tetap selama-lamanya. Mari pegang terus IPK, seperti kata invokasio kita. IPK yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Ada tiga yang tetap, kata firman Tuhan. Di dalam 1 Korintus 13 ayat ke-13, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang terbesar di antaranya yaitu kasih. Dage lit telu si tetap, e mekapken erkiniteken, erpengarapen ras erkekelengen. Si mbelinna i bas si e, e mekapken erkekelengen, kasih. Dan Allah adalah kasih. Ketika kita di dalam Allah, kasih-Nya mengalir dalam kehidupan kita, sempurna di dalam kehidupan kita. Maka dengan kasih itulah kita terus boleh mengasihi. Maka dengannya kita yakin dan percaya kehidupan menjadi milik kita dan kekekalan. Sekalipun kita meninggalkan dunia ini, itu tetap menjadi milik kita. Hidup dan kekekalan menjadi milik anak-anak Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih, Tuhan. Kami boleh merenungkan sejenak firman-Mu di dalam kami mengikuti, melaksanakan ibadah penutup tahun ini, tahun yang lama 2020 ini. Mari Bapa, oleh pertolongan Roh Kudus-Mu, kami menerima firman-Mu dan melakukannya di dalam kehidupan kami, agar dengannya Bapa, hidup dan kekekalan menjadi milik kami dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Petelu wari kikaken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkempun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Genduari seh paksana kita nehken persembahen. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehken kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna. Iherta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-enden 282, bait 1, Kukataken bujur bandu. Kukataken bujur bandu. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras siafatta. Ertoto kita. I bas kebaktin tutup tahun enda pe, Bapa, alu meriah ukur kami, enggo ipepulung kami persembahen kami man Tuhan. Aloken Kam, Bapa, jadiken persembahen enda guna kemulian gelarNdu, pebelangken Berita Si Meriah ras kinirajanNdu i bas doni enda. Si tading i bas kami, pendahin ras pencarin kami pe, tetap dage ipasu-pasuNdu, Bapa. Tuhan, ertoto khusus kami, Bapa, sope kami mentasi tahun si male enda, 2020 enda. Bapa, enggo melala hal, Tuhan, si idahiken kami, si ilakoken kami bas kegeluhen kami, baik pribadi, baik secara keluarga, bage pe secara perpulungenNdu gereja. Ngaku kami, Bapa, kai si ilakoken kami selama tahun si male enda. Lit denga bahkan mungkin mbue pe bagi si la ngena ateNdu, Bapa, la sentudu ras kehendak Tuhan i bas kegeluhen kami. Lit denga kami nggeluh erbana-bana, mementingken diri sendiri. Lit denga kami nggeluh la erdiate, la mediate, la kepate sada ras si deban. Kepentingen kami saja ngenca iukuri kami. La nin kami, la idah kami kepentingen kalak si deban. Bapa, mindo kami, Tuhan, sasapken kerina dosa kami si la ngena ateNdu i bas kegeluhen kami, si lakoken kami bas tahun si male enda. Tadingken kami kerina dosa-dosa kami i bas tahun si male enda. Ate kami, Bapa, nggeluh i bas pusuh si mbaru, i bas tahun si mbaru kari si ibereken Tuhan man kami. E maka mari, Bapa, KesahNdu si Badia si ngajari kami, terlebih si mpengasup kami, gelahna tetap kami ngasup, nggeluh ersada, bersaksi, bage pe ngelai, sikeleng-kelengen, sada ras si debanna. Gelah i bas si me, Bapa, i bas tahun si mbaru pepagi, kami kerina rembak ras Kam. Pasu-pasu kami ras keluarga kami kerina. Pasu-pasu kami ras pendahin kami. Pasu-pasu i bas rancangen-rancangen kami, Tuhan. Pasu-pasu kerina kemahenNdu, serayanNdu, si lit i bas gerejaNdu. BerekenNdu kesehaten man bana kerina. Bereken kejuah-juahen, bereken pe kepentaren, gelah tetap ngasup mpermakani perpulungenNdu. Ngawan perpulungenNdu pe pasu-pasuNdu kerina, Bapa. BerekenNdu kesehaten, kejuah-juahen, kerina kami, Bapa, ernalem man Tuhan saja. Bagenda me dage toto kami, Tuhan. Alemi kami bas kerina salah lepak kami, sebab reh kami man baNdu i bas Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Amin. alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Perpadanen man Dibata. Genduari bersihken dage man banta, ulanai kita ndabuh ku bas kubang dosa si ncurnaken dirinta bage pe Dibatanta. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu, alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah Kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangta i bas kita ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam. Kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenNdu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabunta, man kade-kadenta, ras kalak si lenga nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Guna mpetuguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah Kitab Ende-endenta 295 bait 1 ras 2, Meriah kal ukurku meritaken gelarNa. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, mari ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus. Ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubereken kemenangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Kebaktin tutup tahunta enggo dung, enggo erdalan alu mehuli, e makana ertoto kita sibahan saat teduh, saat teneng si benaken. Amin. Selamat menyambut tahun baru ras selamat tahun baru man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita i bas memasuki tahun 2021, seh ka kita pagi ku tahun 2022. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.